Testing. Morjen aula. Welkom hia en jieda eena. Wie wellen met een poa Leeda aunfangen, soo stot wellich met ons toop opp un sinjt met. Komm no däm Heilaunt, komm noch vondoag. Hee jeft sien Wuat, wiest doa met sien Wajch. En onse Medd steit hee aule Dach. Leeftolich roopt hee: Komm. Froo un mootich woa wie trafen kjennen, wan ons Hoat woat rein von Sinden sennen, dee onse Schua doa em Himmel bennen. Jesus, mien Herr, ekj kom. Komt aul jie Kjinja, hieet siene Stemm, lot junt daut Hoat nu gaunz mootich sennen. Met junen Wellen kjricht Jesus nenn, leeftolich roopt hee: Komm. Froo un mootich woa wie trafen kjennen, wan ons Hoat woat rein von Sinden sennen, dee onse Schua doa em Himmel bennen. Jesus, mien Herr, ekj kom. Denkj eemol aun, hee es hia vondoag. Horch no sien heiljen Roop, wan hee frajcht. Hieet siene Wieed, waut hee to ons sajcht. Leeftolich roopt hee: Komm. Froo un mootich woa wie trafen kjennen, wan ons Hoat woat rein von Sinden sennen, dee onse Schua doa em Himmel bennen. Jesus, mien Herr, ekj kom. Wan de Dach es dunkel un diesta, jo, dien Hoat es soo bedrekjt. Wan du die feelst vewiesta, een Jebäd nom Himmel schekjt. Jesus es de Maun, waut aules doonen kaun. Lot am sienen Wajch, dan hee daut aules rajcht. Jo, horch no Gaunz fa Jesus doo ekj läwen, gaunz no am jäw ekj mie han. Ekj vetru un leew am emma, met am läw ekj jieda Dach. Aules jäw ekj am, aules jäw ekj am. Gaunz no Jesus, mienen Heilaunt, aules jäw ekj am. Gaunz fa Jesus doo ekj läwen, aundre sellen daut seenen mie. Aules waut de Welt deit beeden, saj ekj auf un ekj sie frie. Aules jäw ekj am, aules jäw ekj am. Gaunz no Jesus, mienen Heilaunt, aules jäw ekj am. Gaunz fa Jesus doo ekj läwen, moak mie Heilaunt soo aus du. Met dän Heiljen Jeist komm, fell mie, nemm mie, Jesus, nemm mie nu. Aules jäw ekj am, aules jäw ekj am. Gaunz no Jesus, mienen Heilaunt, aules jäw ekj am. Gaunz fa Jesus doo ekj läwen, Herr, ekj jäw mie selfst no die. Miene Leew un Krauft mie fellen, lot dien Säajen faulen opp mie. Aules jäw ekj am, aules jäw ekj am. Gaunz no Jesus, mienen Heilaunt, aules jäw ekj am. Dankscheen, Darwin Tulsa. Gooden Morjen, aula. Lot ons, ea wie wieda gonen, ons halpen näajen toom Jebäd. Leewa himlischa Voda, wie komen ver die un wie danken die aun disen Morjen. Voda, wie danken die, daut du ons goot best, daut du ons leewen deist. Un Voda, wie danken die, daut wie unja diene Jnod vondoag wada han durft oppwakjen un daut wie derwen vondoag hia sennen. Wie danken die doafäa. Voda, ekj froag die, du must derch dien Wuat vondoag räden to ons, daut du must ons lieren doaderch un daut du must de Ea doavon kjrieen un daut wie woaren daut aunwanden en ons Läwen un daut aundre Menschen doaderch woaren Hopninj kjrieen, ooda Licht seenen un Leew feelen un waut emma daut brukt un waut wie aus Christen sellen wiedajäwen. daut Menschen rom ons daut woaren seenen un feelen. Daut bäd ekj en dienen Nomen. Amen. Gaunz fa Jesus doo ekj läwen. Ekj hop, daut es werkjlich, jieda eena haft daut von Hoaten kunt sinjen. Daut es waut ekj doo. Ekj läw fa Jesus. Ekj läw nich fa irjent waut aundret, oba fa Jesus auleen un eensich fa am. Ekj well ons vondoag met eene Froag aunfangen: Waut es, wan dien Foatich nich schauft? Dan, wan ons Foatich nich schaufen deit, dan sell wie boolt somewhere seenen, daut to repairen, daut oppfixen loten. Dan foa wie meist fuaz no de Schmäd, ooda schlapen daut han, ooda waut emma daut brukt. Un dan doo wie daut loten foadich moaken. Un wan wie bie de Schmäd komen, dan sent emma fuaz dee, wua daut hanbrinjt es, de Mensch, dee wudd nich bloos sajen: "Brinj daut nenn", un dan foa hia wajch. Nu, dee wudd froagen: "Waut es loos? Wuarom brinjst du daut hia?" Dee wudd aunfangen bät to forschen, dee wudd dan bät aunfangen to froagen. Un dan wudd hee dän wudd sajen, wudd hee dan doano opp eene Entscheidunk moaken. Un sea väl mol en dän Senn, doa wudd hee veleicht vondoag dän Dach, soo aus onse Foatja sent, wudd hee sienen Computer doa aunpluggen un dan wudd hee noseenen un boolt wudd hee seenen kjennen un finjen kjennen, waut oajch es. Un daut hee daut wudd kjennen oppfixen un daut wudd kjennen foadich moaken. Dee wiest sea boolt, wan et een Zylinda bie een Foatich veleicht mistren deit, dan wiest hee sea boolt, wuarom dee deit. Veleicht es de Compression doa nich mea, ooda de Sparkplug schauft nich, ooda de Kabel es vebrukt, ooda de Injector es vebrukt, ooda doa kaun de Transmission sennen, ooda doa kjennen aundre elektrische Dinja sennen, oba wie weeten, daut de Foatja vondoag sent, daut es väl. Bloos met haustich wäm sajen, weet hee wäm sea väl noch nich, waut doa aunjeit. Oba wan hee daut unjasieekjen un daut proowen to finjen, dee woat dan finjen, daut sea väl, un dan daut Foatich je to fixen un foadich to moaken, daut daut wada brukboa es. Un daut daut wada complete es, soo aus daut saul schaufen un wua daut saul schaufen. Dit well ekj nu een bät noda brinjen, no ons mol perseenlich. Wie Menschen, wie haben uk väl mol Probleme, nich? Wua Dinja en ons Läwen nenkomen, wua wie en irjentwaut nenjeroden doonen, en een Trubbel veleicht, ooda en uk ons Kjarpa, nich? Wie woaren krank. Un wan wie krank sent, dan wua doo wie sea boolt, dan sent wie sea boolt biem Dokta, dan saj wie am, woo ekj mie feel. Un wan et von buten äwa haustich kaun sennen, ooda met daut, waut ekj am saj, weet, waut et es, dan jeft hee mie Medizin doafäa. Oba nich emma schauft daut, eenjemol mott dan krakjt soo, dan mott deepa jegonen. Dan doonen see Tests doonen un veschiedne Dinja doonen see dan, toom utfinjen, waut loos es. Un doaropp woat dan Medizin jejäft, nich? Doaropp woat dan jejäft, om daut dee Persoon kaun jeholpen woaren un daut hee kaun frie woaren von dee Dinja, waut am bothern doonen, von waut emma onjesunt hee wudd veleicht sennen, wan et dee wajch es. Wie jlikj haben daut aule erfoaren, daut wie mol sent bie een Dokta jewast. Ekj jleew, hia sent weinje Menschen bie, veleicht uk kjeena, waut nich jewast es. Oba daut jeft Menschen, waut nich väl mol doonen. Un daut es een Säajen. Oba yes, wie seenen, daut Dinja en dise Welt, dee sent met Trubbels vebungen. En een Wajch ooda een aundren Wajch. Un oba Gott haft ons Menschen waut jejäft, waut wie kjennen brucken, om dit Trubbels solven. Wan daut es, soo aus waut ekj säd, met tietelje Dinja, dan haft hee Menschen Weisheit jejäft, haft, waut hee han kunt Dinja moaken, om waut wie vondoag met oabeiden doonen, om daut hee kaun de Trubbels solven. Onse kjarpaliche Trubbels haft hee Doktasch jejäft, om daut to doonen. Un oba doa es een deepra Trubbel, waut de Mensch bennen, eenje Menschen gaunz bennen läwen, eenje Menschen strugglen doabennen, un wie sent veschieden doabennen, nä? Un daut es ons jeistlichet Läwen. Eenje Menschen sent 100 Prozent doot en äa jeistlichet Läwen, wiels see haben Jesus Christus noch niemols aunjenomen. De aundre Persoon haft Jesus Christus aunjenomen un hee folcht am nu, oba hee struggelt en sien jeistlichet Läwen un soo wieda. Soo, dee fält uk Help dan. Un soo, un doa sent Dinja, waut Gott doa jejäft haft, waut wie kjennen brucken, om dise Dinja unjaseakjen. Dise Dinja sent to finjen un hee haft jenuach un haft ons jejäft, om dee Dinja uk solven, waut doa sent en ons jeistlichet Läwen. Un daut es een Dinkj, waut brukt Eewunk, soo aus een Mechanic Eewunk brukt, om de Dinja unjaseakjen un daut, un de Programs, waut doa sent, om dee brucken, om de Foatja äare Trubbels seakjen. Een Dokta brukt, daut hee studieren deit, om daut hee kaun finjen, waut mie fält, ooda waut die fält. Un soo es et met ons jeistlichet Läwen uk. Wie bruken, daut brukt daut Unjasieekjen, daut brukt, wan dee, veleicht kjemt wäa no die un hee sajcht, dit es woo ekj mie feel, dit es waut ekj erfoaren hab, dit es waut ekj erläft hab, veleicht derch dise Wäakj ooda derch de komende Tiet, ooda dit es woo ekj met kjamfen doo, dit es waut mie soo fält, waut mie helt von wieda wajch komen. Un hee haft ons uk doatoo jejäft. Un daut ha wie uk aula han, un daut es de Bibel, daut es Gott sien Wuat. Gott sien Wuat es daut, waut wie bruken doonen, om ons jeistelje Dinja unjasieekjen, om daut, un de jeistelje Dinja, daut es wua de Heilunk ieescht de Auntwuat von es, om wie kjennen seenen, aus wie sent. Eenje Menschen feelen sikj eefach, see han waut oajch jedonen, wiels see sent, woo see oppjewossen sent met äa Jewessen, dee sent oppjewossen, dit Dinkj es oajch, wan daut nich onbedinjt oajch es, oba wiels daut enjelieet es, un een Dach doonen see daut, un dan läwen dee aun disen Jefeel, daut ekj hab waut oajch jedonen. Dan kjenn wie de Bibel bruken, om daut priefen, es daut werkjlich, ooda es daut bloos een Jefeel, waut ekj hab? Soo aus waut, ekj kunn veleicht, ekj well wada trigj no mien Dinkj gonen, wua ekj met aunfang, 46. Wan ekj uk aunkom to dän Mechanik wudd sajen, dit es met dän oajch, ekj weet daut nich. Un dan wudd hee daut aunpluggen, dan wudd hee daut unjasieekjen, wudd hee sajen, no, du best oajch, daut es waut aundret. Un dan wudd hee die daut wiesen, dan wudd hee die daut erkjlären, un dan, jo, daut to fixen. Un daut selwje Dinkj es aus met ons Menschen. Eenje gonen met een Schultjefeel rom, waut nich onbedinjt needich wudd sennen, daut doa es. Wiels daut es een Jewessen, waut an veleicht jelieet es, wua see bennen sent. De aundre deit werkjlich, oba wie han Gott sien Wuat, om daut unjasieekjen, waut de Trubbel es. Un wie han Gott sien Wuat, om dän Trubbel fixen, wan doa eena es. Un soo wieda. Soo daut es soo waut wie Gott sien Wuat han. Un vondoag daut Thema, waut ekj well aun räden, es, de Bibel es de Auntwuat fa een jeistlichet Läwen. De Bibel es de Auntwuat fa mien, dien Läwen, om een jeistlich stoakj sennen, om jeistlich wausen un wieda wajch komen. Un ekj well noch eene Jeschicht brucken, waut ekj hieren deed von eene Fru, waut en Russlaunt läwen deed em Tweeden Weltkjrich, ooda doa opp Enj, actually, wua väle, väle Menschen no Sibirien jefieet worden. Besonda von ons plautdietsche Menschen sent väl, väl doa jefieet worden. Un see musten doa schwoa schaufen, see musten doa schwoa oabeiden, un an wort emma dolla un emma dolla un emma dolla beknaupt met Äten. Äa Brootmäl, waut see kjrieejen, wort weinja un weinja, om daut Broot moaken, waut see moaken deeden. Soo, oba see deeden doa Holt soagen, un waut dee dan opp eemol utjefungen hauden, om daut een bät mea jeef, dan deeden see doa Soagelspoon mank dän Mäl rieren, dan deeden see wada Tweeback backen. Daut sull een bät wieda räakjen. Un waut passieed dan? Wiels dit wia nich jemoakt fa dän Mensch, dit Soagelspoon, soo wort, dee wort krank, dee Persoon, un dee storwen meist fuaz, wan dee stald dän Hunga jewesset, oba dee muak de Menschen krank un dee storwen. Soo, see hauden something, waut an sull Krauft jäwen un Läwen jäwen. Daut wia daut werkjliche, fa äa kjarpalichet Sennen. Daut wia daut Brootmäl. Oba see deeden bie daut Brootmäl, waut see hauden, deeden see Soagelspoon mank mixen, om daut sull mea jäwen, om dän Hunga stellen, un daut muak an krank. Soo een Dinkj, waut an sull Jesuntheit jäwen, an sull stoakj moaken, wia doa, oba doa wia een Dinkj mank, waut an oba deeselwje Tiet aun de Grunt brinjen deed un krank moaken deed, daut see stoawen deeden. Soo, see hauden doa beides, see hauden doa Goodet un see hauden Schlajchtet un daut deeden see toop. Un daut brocht soo wiet, daut see äa Läwen veluaren doaderch. Väle, väle Menschen, dise Fru vetald von väle Menschen, waut see haud must seenen, waut dee wia stoawen deeden. Wiels see wia nich jenuach toom äten, werkjlich fa de Famielje. Dan deeden see dit, om daut sull mea sennen, de Mäl, weetst waut doa wia, dee sullen kjennen jefelt woaren. Un doa benämen, oba daut selwje Dinkj deed an uk daut Läwen nämen. Un nu well ekj noch een Thema wieda nengonen, aus Jesus sajcht, es dit: "Ekj sie daut Läwensbroot, wäa no mie kjemt, woat nich mea hungren." Aulsoo nu well ekj daut jeistliche Läwen dit aunwanden, een bät äwa dise Dinja, wua wie von jerät haben. En Johanes Kapitel 6, Varsch 35, wan jie de Bibel haben, dreit mol Johanes Kapitel 6, to Varsch 35, doa sajcht Jesus es dit. Jesus oba säd to an: "Ekj sie de Wa-", ekj well noch eemol. Jesus säd to an: "Ekj sie daut Läwensbroot, wäa no mie kjemt, däm woat nich mea hungren, un wäa aun mie jleeft, däm woat nich mea darschten. Hia bennen, en disem Varsch, hia licht waut bennen, waut ekj well han, waut wie wellen een bät no kjikjen. Un bevor ekj fresch wieda go un hia waut sajen doo, wie läwen vondoag en eene Welt, besonda onse mennonitische Welt, dee läwen, dee sent jeistlich hungrich. Doa es een jeistlicha Hunga en onse mennonitische Welt. Un oba dis jeistlicha Hunga, waut doa es, wan see jeistlich hungrich sent, soo aus waut jane Lied aunfungen Dinja mank to rieren, toom daut dis Hunga, dise Weedoag sull kjennen jestelt woaren, daut brocht an bat doa, bat see stoawen deeden. Un vondoag, daut sitt soo, un daut feelt sikj soo, onse mennonitische Welt es soo hungrich no Gott sien Wuat, ooda no mea aus wua see bennen jewast sent, ooda en Druck, wua see veleicht sent jewast. Nu sent see een jewesset Fäa, oba see sieekjen soo rom un dee doonen Dinja mank, waut doa nich sellen sennen. Un aum hinjaschten Enj es daut noch woara, daut nemt daut jeistelje, benemt daut jeistelje Läwen. Un daut jeistelje Läwen kjemt noch wada trigj bloos un stoaft unja daut. Jo, see haben een jeisteljen, jewessjen Hunga, oba see doonen aundre doamet nennämen un daut toopmixen, un daut schauft nich. Soo aus daut dan Brootmäl nich schauft to mixen met daut aundre Broot, daut Säajelspoon met daut werkjliche Brootmäl, daut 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 Läwen von an actually nämen deed, soo es daut vondoag met väle Menschen, see doonen, jo, see komen jewessen Staup aun, nu nenn, un see moaken eene jewesse Erfoarunk, oba dan opp eemol, see sent hungrich, see doonen nich mea werkjlich unjasäkjen, entscheiden, waut es daut, waut wie hia nu mank doonen. Un dan fangen see aun Dinja mank to doonen, trigj en äa Läwen, en jeistlichet Läwen nenn, un daut bedrekjt trigj daut, waut an saul Läwen jäwen. Soo aus wan jie Brootmäl, daut saul an Stoakjen un Läwen jäwen, nu deeden see waut mank un daut deed daut, waut an Stoakjen un Läwen saul jäwen, aun de Grunt brinjen. Un soo es daut en ons jeistlichet Läwen, daut wan wie doa Dinja nenbrinjen, waut doa nich to daut jeistliche Läwen jehieren daut, dan brinjt daut daut jeistliche Läwen aun de Grunt. Aus wie daut wellen ooda nich. Daut passieet. Un nu trigj hia nu onsen Varsch noch eemol. Un ekj well han, jie sellen doa waut moakjen. Un ekj woa een bät eene Erkjläarunk äwa jäwen, waut ekj meen. Hee sajcht, es dit en Johanes 6,35: Jesus oba säd to an: Ekj sie daut Läwensbroot. Nu, ekj docht ieescht, ekj wudd hia een bät waut toom een Bilt wiesen, oba ekj jleew, ekj woa goot jenuach kjennen erkjlären, daut jie woaren weeten. Jesus sajcht hia nich: Ekj sie daut Läwensmäl. Moakj jie daut? Hee sajcht: Ekj sie daut Läwensbroot. Waut well ekj met dit sajen? Hee sajcht nich: Du hast een Läwensmäl, nu nämt daut Mäl un moakt von daut, waut jie wellen. Woo junt daut goot es, woo junt daut scheen schmakjt, soo no jun Jeschmack nu. Nich waut hee sajcht. Hee sajcht: Ekj sie daut Läwensbroot. Daut es foadich. Daut es een Broot, daut es foadich un du hast daut 100 Prozent daut Läwen bennen. Daut meent nich, daut Jesus nu sajcht: Nu jo, hia es een Evangelium, nu moak von daut, waut du jleichst un waut du die aun jefaulen hast un waut du jleichst, waut fa die rajcht es un daut die daut pausst un daut die daut saul maklich sennen. Hee sajcht: Ekj sie daut Läwensbroot. Daut es een foadjet Broot, een kloaret Broot un daut es foadich. Oba, un soo aus ekj säd, hee sajcht nich een Läwensmäl. Daut Broot, daut es foadich, wua 100 Prozent Läwen bennen es. Un ekj un du derwen nich. Un hee sajcht: Wäa von dit Broot at, dee brukt nich hungren. Wie brucken dan nich romgonen un sieekjen noch no dit un no jant un sajen: Jo, ekj weet, ekj hab mie bekjieet un ekj hab Jesus aunjenomen, oba nu fält mie noch dit un noch daut un noch jant doamank. Daut es daut, wan ekj daut aunfang en mien Läwen, en mien jeistlichet Läwen, dee Wajch aunfang to, daut dee Wajch to doonen, dan saj ekj opp eemol, daut wia nich een Broot. Dan opp eemol, dan näm ekj noch een bät, daut es, wan ekj wudd sajen, daut es een Mäl, nu moak von daut, waut du west. No, daut wia Läwensbroot. Foadich. Foadjet, daut es een 100 Prozent foadjet Evangelium, waut wie sellen haben un waut hee ons jejäft haft, waut ekj un du sellen aunnämen. Un hee sajcht, dan woa wie nich mea hungrich sennen no aul dee veschiedne Dinja, waut doa buten ut sent. Wan dise Lied doa en Sibirien hauden foadjet Tweeback jekjräajen, jenuach toom äten, dee wudden nich needich jehaut haben, de Säajelspoon noch irjentwua soo mank to rubblen. Un soo, Daut selwje Dinkj, dit es daut läwendje Broot, waut wie äten, du vondoag han. Jesus Christus es daut läwendje Broot. Un hia bennen licht de 100 Prozent de Auntwuat, waut mie un die fält fa ons jeistlichet Läwen. Hia es de Auntwuat bennen. Oba Jesus, du, aulsoo aus ekj aul ea säd, daut wie komen, ea lota noch mol, daut wie aunfangen, de Dinja nenn to brinjen en ons Läwen. Un dan motten wie daut priefen met de Bibel, stemt daut, ooda es daut bloos something, waut ekj well doonen, wäajen daut saul mie bäta feelen. En Mexiko haud wie noch mol een Saj, ekj schauft een Stootje enne Schmäd mol, een Foatje Schmäd, un dan wia eene Saj, ekj well nich sajen, waut von de Menschen, waut emma, oba dee deeden daut dise Wajch, wan dee Foatich aunfunk to foaren, un doa funk wua waut aun to boddren, dan doa bie dee Akj, toom Biespel bie eene Akj, wua aunfunk to klaupren, dan wudden see doa bie sienen Speaker mea opphenjen. Un daut daut Musikj wada luda wort, daut see daut nich kunnen hieren. En ons jeistlichet Läwen, onse Menschheit, un feelt sikj vondoag soo, wan wie kjikjen, dan eenje Menschen, dee haben basically soon Idea. Du kjemst, see seenen, daut es een Trubbel en äa Läwen, oba enne Städ daut see werkjlich met dän Trubbel wellen dealen, dan wellen see bloos noch een Dinkj mea doaropp doonen, om dän Trubbel unjadakjen. Enne Städ dän Trubbel äwa Deel brinjen. Noch een Dinkj mea. Jo, wie komen en something nenn, un veleicht onse Jugendliche ooda onse Menschen enne Kjoakj ooda wua emma daut es, wie komen en soon Punkt nenn, irjentwua veleicht, wua Trubbel äwa Deel kjemt. Un enne Städ, wie woaren hia enne Bibel gonen kjikjen, ooda kjikjen werkjlich, waut sajcht de Bibel, un dän Trubbel solven, dan woa wie bloos noch eene Räajel mea oppstalen, om vesieekjen, dän Trubbel to bedakjen un dan met daut wada wieda läwen. Han noch nich waut jefixt. Aulsoo, daut es gaunz iernst wichtich, daut wie werkjlich daut doonen un daut de Bibel es eefach de Auntwuat fa mie un dien jeistlichet Läwen. Un aul de aundre Dinja, waut wie nu bie Sied seenen doonen, dee woaren ons bloos daut jeistliche Läwen beklammen un enne Städ ons Frieheit jäwen en ons jeistlichet Läwen. Hee sajcht: "Ekj sie daut Läwensbroot." Un soo aus ekj säd, hee sajcht nich Läwensmäl, daut ekj un du doavon moaken sellen, waut ekj un du wellen. Daut Evangelium, waut ekj un du läwen sellen, es foadich. Ekj un du derwen bloos jehuarsom sennen to daut, waut de Bibel sajcht. Un no daut no läwen. Jeistlich hungrich sennen meent nich, daut ekj saul gonen kjikjen no eene Grupp, wua dee sitt. Wan ekj jeistlich hungrich sie, daut es nich, daut jeit nich om hia bie onse Däa nenkomen un kjikjen, wua onse Kjoakj sitt. Ooda wua de aundre Kjoakj sitt. Wan ekj un du jeistlich hungrich sent, dan sellen ekj un du kjikjen, waut Gott sien Wuat sajcht un waut Gott sien Wuat lieet. Daut es de Grunt. Daut es de Grunt, wua ekj un du bowen buen sellen. Daut es de Grunt, wua ekj un du bowen stonen sellen. Un daut es daut, waut ekj un du jleewen sellen. Aulawäajen finj wie emma wada uk, daut finj wie hia bie ons, daut wie Dinja, Räajlen ooda irjentwaut han hanjesat. Oba ekj hop, daut wan wie hia en onse Kjoakj eene Räajel han, waut doa irjentwua no hanwiesen deit, daut du motst noch dit han, om eewjet Läwen han, dan hop ekj, halpt jie mie denkjen, daut wie doa kjennen met haundlen. Yes, wie han Räajlen, woo wie Tiet, woo von wie Kjoakj aunfangen, wanea wie daut doonen un soo wieda. Oba ekj hop, wie han kjeene soone Dinja aus daut. Ekj hop, daut wie kjennen werkjlich eene jeistliche Kloaheit han un daut wie, un wan wie irjentwua daut feelen deit, daut ekj feel, daut mien jeistlichet Läwen es schwak, ooda mien jeistlichet Läwen, daut kjemt rauf, dan daut wie nich woaren no tietliche Dinja ooda no irjent Dinja von bie Sied kjikjen, woo dee to solven, oba wie woaren enne Bibel nengonen un kjikjen, wiels daut es daut, waut daut unjaseakjen kaun. Daut es daut, wua wie kjennen finjen, wua daut doa hanwiesen deit, wan ekj orrajcht go. No Gott sien Wellen, un nich no Menschen sien Wellen. En Hebräa Kapitel 4, Varsch 12 sajcht et dit: Gott sien Wuat läft un es kjraftich un schoapa aus een dobbelschniedjet Schwieet. Un schnitt derch, daut Seel un Jeist uteneen deelt, uk Jläda un Moakj frielajcht, daut Wuat recht de Jedanken un de Enstalunk von een Hoat. Hia bennen, hee sajcht, Hebräa, dee sitt soo, wan eena kjikjen deit derch dän gaunzen Breef soo wieda, hee prooft daut gaunze Dinkj von daut Jesaz un von aules uteneen to deelen un daut wiesen, kjikj mol hia, hia es een gaunz foadjet Läwensbroot, waut Jesus Christus es. Jesus säd uk opp de aundre Städ, hee säd: "Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen, kjeena kjemt nom Voda buta derch mie." Doa es nuscht waut aundret. Un daut haud de Schriewa von Hebräa sea kloa, un hee prooft daut to de Hebräa kloa to moaken, daut Jesaz, daut wia bloos een Schauten von daut, waut komen sull. Daut es nich mea, daut wie unja Jesaz ooda unja dit ooda daut daut gaunze Läwen doonen. Un dan sajcht hee, oba Gott sien Wuat, de Bibel, daut es nu waut wie ons hoolen sellen. Hee sajcht, Gott sien Wuat läft. Aulsoo daut es een läwendjet Wuat. Dit Broot, dit Läwensbroot, daut es uk en Gott sien Wuat bennen, daut es von am jejäft to ons, toom brucken, toom ons unjarechten un unjasäkjen, wua wie stonen en ons jeistlichet Läwen. Un daut es kjraftich, un hee sajcht, daut schwoapt, daut lajcht werkjlich uteneen. De Dinja, waut wie ons Menschen selfst utdenkjen doonen, toom woo wie jleewen, woo daut saul sennen, dee fälen. Ea ooda lota. Oba Gott sien Wuat woat niemols fälen. Wan wie ons no Gott sien Wuat woaren rechten un no Gott sien Wuat beoabeiden loten, soo aus waut hee sajcht, hee sajcht een Schwieet, hee sajcht, dee deit daut gaunz 100 Prozent krakjt uteneen deelen. Un ekj wudd noch een Jedanken, waut mie aunkjemt, sent waut Joaren trigj, fua ekj mol opp Mäa opp Feschen, aus wie trigj wieren, dan neem wie ons doa eene Kaunt Mäa een Maun aun, om ons de Filet reed moaken. Un dee haud een schoapet Massa, daut jinkj to seenen. Un wan dee ieescht foadich wia, dee läd basically bloos de Knoakes to Sied. Daut wia bat doa derch utjeschnäden. Oba wia doa noch een bät jebläwen. Daut wia nich 100 Prozent rein. Gott sien Wuat, wan wie ons no daut hoolen doonen, daut es soo schoap, soo jeneiw, soo schnell, daut daut 100 Prozent uteneen deelt. Kloa. Wan du well eene kloare Rechtunk haben, eene kloare Äwazeigung haben, dan nemm Gott sien Wuat, om daut doonen. Un daut woat, wan wie werkjlich woaren doa bennen säkjen un kjikjen, daut woat daut uteneen lajen. Waut Jeist es, waut Seel es, waut mien dachtäajlichet, mien tietlichet Läwen es, daut woat unjasäkjen, wua miene Jedanken un miene Enstalunk steit. Äwa mie selfst, äwa mienen Noba, äwa mienen Frint, äwa mien Nobadarp, äwa miene Kolonie, äwa de Metmenschen, waut rom mie sent. Daut woat daut aula unjasäkjen un daut aula priefen, wua ekj sto. Woo ekj äwa daut jesonnen sie. Aulsoo Gott sien Wuat es daut, es eejentlich de Auntwuat fa een oprechtet un jeistlichet Läwen. Spricha Kapitel 30, 5, Varsch 6 sajcht es dit: Aul Gott siene Wieed sent fälaloos. Hee es een Schilt fa aul dee, dee sikj opp am veloten. Gott sien Wuat es fälaloos un een Schilt fa aul dee, waut sikj opp am veloten. Aulsoo, west du unja een Schutz stonen? West du beschitzt sennen? Dan hool die aun Gott sien Wuat, wiels daut es fälaloos. Miene Wieed kjennen fälen. Miene Wieed stemmen nich emma. Oba Gott sien Wuat stemt emma. Gott sien Wuat haft noch niemols jefält. Gott sien Wuat woat never fälen. Bat vondoag dän Dach. Daut es fälaloos. Daut steit. Un hee sajcht, un es een Schilt fa aul dee, dee sikj opp am veloten. West du jeistlich beschitzt sennen? West du jeistlich unja een Schutz gonen? Dan hool die aun Gott sien Wuat. Daut es eefach de Grunt, de Auntwuat fa dien jeistlichet Läwen. Daut es kjeen Wajch rom. West du haben, daut dien jeistlichet Läwen saul unjasocht kjennen woaren, daut saul werkjlich jeprieft woaren, daut saul werkjlich kjennen uteneen jedeelt woaren von daut, waut rajcht un orrajcht es? Dan nemm Gott sien Wuat. Daut es een dobbelschniedjet Schwieet, waut daut aula apoat lajcht. Un wan wie jehuarsom sent, dan kjenn wie seenen, waut daut meent. Dan kjenn wie seenen, dan wiest daut ons, wua wie stonen. Paulus säd to Timotäus, hee sajcht: Aule Schreft von Gott jejäft es wieetvoll, ons to belieren, ons uttobätren, ons to unjarechten, ons trajcht to wiesen, ons to unjarechten, woo rajcht to läwen. Gott sien Wuat. Nich irjentwaut aundret. Hee sajcht nich dit ooda daut ooda jant, mau eent. Un daut es Gott sien Wuat. Daut es ons jejäft. Daut es ons jejäft un hee sajcht, daut es wieetvoll. Nich bloos wieetvoll, daut es eene Lia bie mie. Hee sajcht, daut es toom ons belieren. Nich bloos daut ons daut belieren, daut daut ons, hee sajcht, ons utbätren, aulsoo daut daut mie bäta moaken. Waut passieet, wan ekj mie utbätren doo? Dan woa ekj bäta doaraun. Wuarom daut onse Singgrupp äwen, wiels wie aulsoo wellen bäta sennen. Un daut selwje Dinkj es, wan ekj nu well een bätret jeistlichet Läwen fieren, nemm Gott sien Wuat. Daut woat mie trajchtwiesen. Daut woat mie belieren, daut woat mie utbätren. Un dan sajcht hee daut näakjste, hee sajcht, daut woat mie trajchtwiesen. Wan ekj eenen Wajch go, dan woat mie daut eene fresche Rechtlinie jäwen, waut ekj saul doonen, wiels daut deit trajchtwiesen. Ons unjarechten, woo rajcht to läwen. West du weeten, woo rajcht to läwen? Hast du mol jefroacht, waut mott ekj doonen toom rajcht läwen? Hia bennen. Hia bennen es rein aules, waut mie un die fält, toom rajcht, oprechtich läwen, soo daut Gott aun mie un dien Läwen een Jefaulen kaun haben. Hee jeit wieda, soo daut een Gottesmensch emstaund es, en goode Woakjen jeschekjt to sennen. Aulsoo eene Persoon, hee jeit wieda, hee sajcht, soo daut eene Persoon, dee sikj Gott haft hanjejäft, daut hee kaun soo läwen, daut hee doa kaun een Jefaulen aun haben. Daut es, waut hee eejentlich meent. Hee sajcht, daut een Gottesmensch emstaund es, en goode Woakjen jeschekjt to sennen. Daut es, waut hee well haben. Best du jeistlich hungrich? Jeist du rom un sieekjst, seenen, wua ekj woa kjennen sennen, daut ekj woa kjennen stoakj woaren, ekj woa kjennen oppjebut woaren? Numma eent, well ekj die disen Rot jäwen. Sieekj enne Bibel. Kjikj enne Bibel. Wan du wua han foascht, prief daut met de Bibel, waut doa es. Kjikj nich, woo straum daut doa sitt. Kjikj nich aun, veleicht es daut noch dicht bie, no daut, waut ekj ea wia. Daut es nich, waut de Bibel sajcht. Hee sajcht, kjikj nu hia bennen. Sieekj hia bennen. Daut es, wua de Auntwuat bennen es. Daut es daut aundre Dinkj. Wie finjen wada emma väl mol Menschen, dee komen irjentwua een jewesset Fäa, oba ea see doa gaunz fäa sent, dan kjikjen see aul no something, waut no daut likjnen, waut see jewast sent. Wiels see wellen nich werkjlich sikj gaunz hanjäwen. Dree, Jesus selfst säd, daut Gott, sajcht, Jesus selfst brukt Gott sien Wuat, om sikj veteidjen, aus Soton am aunjriepen deed. En Matäus Kapitel 4, Varsch 4 sajcht et dit, un Jesus oba auntwuat: Daut steit jeschräwen, de Mensch läft nich bloos von Broot, oba von aule Wieed, dee Gott jerät haft. Daut es, wua ons jeistlichet Läwen bennen es, von de Wieed, waut Gott jerät haft. Von daut, waut Gott jesajcht haft. Nich von daut, waut ekj saj. Nich von daut, waut sest wua een Prädja jesajcht haft. Eensich Gott sien Wuat es daut, wua Läwen bennen es. Eensich Gott sien Wuat es, wua daut bennen to finjen es. Un eensich Jesus es, waut die woat eewjet Läwen jäwen. Eensich es Jesus, waut ons raden woat, hee auleen. Aus Jesus dit brinjt, daut hee sajcht, Gott, dee von Gott sien Wuat, ekj well eemol dän Varsch läsen, Jesus oba auntwuat, daut steit jeschräwen. De Mensch läft nich bloos von Broot, oba von aule Wieed, dee Gott jerät haft. Dan deed hee een ooltestamentlichen Bibelvarsch brucken, ut 5. Mose Kapitel 8, Varsch 3. Un doa sajcht et, es dit. Un doa rät Gott to Mose, hee sajcht, hee leet junt hungrich woaren un dan jeef hee junt Manna to äten, soont aus jie un june Menschen noch nie nich ea jejäten hauden. Hee deed dit, om junt to wiesen, daut eena nich bloos von Broot läft, oba daut eena sikj opp aules veloten kaun, waut de Herr sajcht. Jo, hee haud daut Volkj Israel enne Wüste, dee jinjen doa, dee waundren doa, de Menschen wieren äwa dän hungrich, see fruagen Gott no Help, un Gott schekjt an Manna, daut see äten kunnen. Daut Broot, daut Manna, waut doa enne Wüste oppikjen deed. Un hee sajcht nich mol daut. Daut wia noch bloos toom wiesen, daut Gott, waut Gott sajcht, daut passieet. Daut, opp daut jeit to veloten. Waut haud Gott daut Volkj Israel vesproaken, daut hee an nich vehungren leet? Dee waut jehuarsom wieren, soo aus sien Plon wia, wia no daut Launt Kanaan to komen. Oba de Menschen, dee rebellden, dee jinjen jäajen aun un soo wieda, un doa wieren bloos een gaunz poa Stekj, waut derchkjeemen bat aun Kanaan. Un soo krakjt uk vondoag fa ons. Wan ekj un du ons nich opp Gott sien Wuat, waut hee sajen deit, veloten doonen, dan kjennen aule Priefungen, aule Dinja kjennen wie entjäajen gonen, wan wie dee nich behaundlen met Gott sien Wuat, dan es daut daut selwje Dinkj, waut mie un die, Gott sien Wuat woat ons nich em Stich loten, oba wan ekj un du Gott sien Wuat nämen, waut mie un die saul Läwen jäwen, mie un die saul stoakjen, wan wie de aundre Dinja mank doonen, dan woat soo aus waut jane Lied en Sibirien, to Gott, ieescht deed an daut en Hunga stalen, waut an äare Moag, waut an fälen deed, oba aum hinjaschten Enj brocht an daut dän Doot. En ons jeistlichet Läwen, wan ekj un du bie Sied waut nenbrinjen, sajen, dit mott doa sennen, toom daut ekj un du eewjet Läwen, jeistlichet Läwen voll opp kjennen haben, daut aum hinjaschten Enj brinjt daut Schoden enne Städ, daut woat ons halpen. Aulsoo, wan wie ons werkjlich opp daut veloten, waut Gott sien Wuat sajcht, un nich irjentwaut aundret. Kolossa 3, 16, 17 sajcht et dit: Lot Christus sien Wuat rikjlich mank junt wonen. Belieet un halpt eena däm aundren en aule Weisheit, sinjt en dankboare Hoaten Psalmen un jeistliche Leeda, Gott to ieren. Un aules, waut jie sajen un doonen, doot en onsen Harn Jesus sienen Nomen. Derch am dankt Gott, onsen Voda. Oba hee sajcht daut nu, kjemt hee rut un sajcht, daut Gott sien Wuat saul rikjlich mank ons wonen. Wuarom saul Gott sien Wuat rikjlich mank ons wonen? Wiels du, aus daut, wua ekj jrod von jerät hab, du hast daut Läwen bennen, daut Läwensbroot es hia bennen to finjen. Hia bennen es to finjen, toom daut ekj un du ons priefen un unjasieekjen kjennen, wua wie stonen, woo wie läwen sellen. Daut Ziel, waut ekj un du sellen haben. Doawäajen es daut wichtich. Un hee sajcht, dit Wuat es jejäft, om daut wie ons kjennen belieren. Hee sajcht, belieet un halpt eena dän aundren, soo daut es nich bloos, daut ekj von hia daut saul doonen, junt daut erkjlären un junt lieren. Dit es een Dinkj, waut saul en ons läwen. Daut saul eene Unjahoolunk sennen en ons Läwen. Un je mea wie daut woaren doonen, je mea Menschen woaren hungrich romgonen no jeistlichet Läwen, mea sennen to finjen un sikj vemischen loten met irjentwaut aundret, aus waut werkjlich de Bibel sajcht. Wiels dan woat sikj daut vespreeden un jrata woaren un mea Menschen woaren daut finjen. Oba to gooda Latst, aules waut wie doonen, daut sell wie doonen en Jesus, en dän Harn sienen Nomen. Un daut Gott, de Voda, saul doaderch toom hinjaschten Enj de Ea kjrieen. Daut jeit nich om ons, om de Kredit to kjrieen, daut jeit om Jesus, daut jeit om daut Läwensbroot. Un de Bibel es de Auntwuat fa een jeistlichet Läwen. De Bibel es de Auntwuat fa de, waut die fält, om die priefen, wua du steist. De Bibel haft de Auntwuat, wan du en Trubbel finjst, woo met dän to dealen, woo met dän to haundlen. Un yes, Gott haft Menschen Vestentnis jejäft. Gott haft Menschen beroopen, waut hee haft reed jemoakt, om, wan Menschen Help fält, om dee derchtohalpen, om met an räden, om an daut erkjlären, wiels ons fält Help eenjemol. Wie weeten eenjemol nich selfst, woo met daut to haundlen, woo no daut to sieekjen ooda woo met daut omtogonen. Dan es et wichtich, daut wie, daut Gott sien Wuat rikjlich mank ons wont un lieet un halpt eena däm aundren. Een Dach fält mie daut aun Help, dän näakjsten Dach fält die daut veleicht aun Help. Oba daut wie nich vesiemen, ons unjarenaunda Moot to spräakjen un to halpen met ons jeistlichet Läwen. Un je mea wie daut woaren doonen, je stoakja woaren wie woaren en ons jeistlichet Läwen. Je stoakja wie woaren sennen en ons jeistlichet Läwen, je stoakja woat de Omjäwunk woaren en de Tookunft. Aulsoo, ekj well bloos noch eemol sajen, daut eensje Broot, waut, Läwensbroot, waut doa es, es Jesus Christus. Un hee wia een Läwensbroot, nich een Läwensmäl, wua ekj un du ons sellen waut von moaken, waut ekj un du jleewen, waut rajcht un maklich es. Lot ons eemol oppstonen toom Jebäd. Leewa himlischa Voda, wie komen ver die un danken die. Wie danken die fa dien Wuat. Wie danken die, daut du ons daut jejäft hast. Wie danken die, daut du ons daut jejäft hast, om ons unjasäkjen. Wie danken die, daut dien Wuat jeschnäw es, daut daut nich Dinja en Onkloaren lat. Un besonda äwa ons jeistlichet Läwen, äwa ons eewjet Läwen, äwa onse Tookunft. Doa derw wie nich äwa twiewlen, daut es kloa. Oba Voda, halp ons, daut wie derch de Tiet, wua wie hia läwen, daut du must Menschen rom ons saten, waut ons woaren halpen, wieda wajch to komen. Wan ons fält to belieren, ons fält to halpen, daut dee woaren daut ut Leew met dien Wuat doonen. Un daut wie nich woaren ut Räajlen un Jesazen vesieekjen, ons opptobuen un eena dän aundren wieda wajch to brinjen, oba met dien Wuat un eensich dien Wuat. Wie froagen om diene Weisheit, wie froagen om diene Leitunk. Un wie froagen äwa, daut du derch onse Uagen, ons Hoat, must halpen un seenen, waut dien Wuat sajen deit. Wiels wie auleen, wie kjennen daut nich vestonen, wiels et es von Jeist jejäft. Un daut mott jeistlich vestonen un derch Jeist jeopenboat. Un halp ons, daut wie ons woaren von dien Jeist leiden loten, daut du die woascht kjennen wiesen un openboaren derch dien Wuat. En Jesu Nomen. Amen. Interesting. Stoot wellich opp un ons toop fa daut latste Leet. Jesus es mien Heilaunt, en am well ekj stonen. Jesus es mien Heilaunt, en am well ekj stonen, soo aus een Boom, jeplaunt bie Sied dän Wota. Ekj well bliewen stonen. Ekj well bliewen, ekj well bliewen stonen. Ekj well bliewen, ekj well bliewen stonen, soo aus een Boom, jeplaunt bie Sied dän Wota. Ekj well bliewen stonen. Wan de Walen toben, ekj well bliewen stonen. Wan de Walen toben, ekj well bliewen stonen, soo aus een Boom, jeplaunt bie Sied dän Wota. Ekj well bliewen stonen. Ekj well bliewen, ekj well bliewen stonen. Ekj well bliewen, ekj well bliewen stonen, soo aus een Boom, jeplaunt bie Sied dän Wota. Ekj well bliewen stonen. Alle Halleluja, ekj well bliewen stonen. Alle Halleluja, ekj well bliewen stonen, soo aus een Boom, jeplaunt bie Sied dän Wota. Ekj well bliewen stonen. Ekj well bliewen, ekj well bliewen stonen. Ekj well bliewen, ekj well bliewen stonen, soo aus een Boom, jeplaunt bie Sied dän Wota. Ekj well bliewen stonen. Ekj well bliewen, ekj well bliewen stonen. Ekj well bliewen, ekj well bliewen stonen, soo aus een Boom, jeplaunt bie Sied dän Wota. Ekj well bliewen stonen. Dankscheen fa daut scheene Leet noch sinjen toom Schluss. Wie wellen ons noch oppnämen fa dän Säajen. Mucht de Frädensherr junt